Mui zasé aziya nam dóri hoóim, Ne Sele Tuáñking. Onorá zettór mazé social media mazé Azizi Kuuror zo, folanar zo, dosonar zo, tuáñra Mogor lobi ókkolor, PTA ókkolor media mazé interview dór. Dó, honó osubida nái. Mor ekkán tháittuán tuáñráre. Ne Sele adde Tuáñking India. Aró oinno oinno báiyain ókkol asé de ítara yó. Mor ekkán request, hámsire mithái do. Zatilla de koumiyotilla zobinor raitolla thaim yián mazé. Tuáñra zettór mazé baárer decót giyógoi, baárer decót táki zodi zatir monot asé de óile, zatir koumiyoti monot asé de óile, honó osubida nái. Zatir adde koumiyotir monot asé de híyanor uore zere hotá hoibá hoó, zik lainor hotá hoibá hoó, lekin koumiyotir bútore tákeban, zatir bútore tákeban. Buijjó né? E mouka ibár mazé mui tuáñráre yiáno hoómor, abriwa, thaiya thaiya ya kaindu, añára jitti de yián. Incállah, añára jittún de yián. Yián mui Rohingya tiyariyé hoómor, Rohingya zatiriyé hoómor, beggúnore hoómor. Atá nai? Kiyólla? Myanmar nenge tabrilung petulutiyo hoi faijje, military hoi faijje, military lobi ókkole hoi faijje, ma bola yián Azizi Kuuror mazé uri, tarár bútore beci ciya miya hoiye ehón. Tará koumore milai no farer. Ar milai faribó de rasta yiáno nái. Ar military lobi ókkole engori kucíc gorédde ki, tarár koumore milaibálla. Tutule milai no farer, tarátti beci muckil zargói. Buijjó né? Ibá híndilla ma bola óiye. Mui tuáñráre hoómodde. Hísab goittí, hísab óile Min Aung Hlaing fool ói mori zaibó bolla, mottú yián lager, mui tuáñráre yián hoi dahá. Te tará beca beci tarár koumore silung goittó sar, milaitó sar. Hítara rasta yiáno tuwai no fadde ki, gura koum tiya mili Azizi Kuuror ma bolare zuab dibálla. Hítara yián milai no farer. Tóile thaiya ma thaiya ya kaindu, tará dec óite, manúic óite, petuludu óite, Min Aung Hlaing óite, military óite, beggín óite kaingora gori de yián tará hoi faijje. Tará zani faijje. Buijjó né? Toi yián añára ye buzí farir. Tóile endilla ma bola ekkán óiye, tóile tuáñra kessú báiyain baárer decót zaigói baade, baárer decót táki, en thaimor mazé nizettú uggúa fóuj zibá asé ibáre honódin nizor fóuj zibá asé ibá zobinor bútore ARSA, ibár uore honódin against gorí hotá no hoibá. Yián óilde añárar request. Bout bosór ói giyói, beci gorí aiccó, beci koumor zan luksan ói giyói. Mog loi yó mili sailá. Yián mui tuáñráre aziya beggín buzí baade hoómodde mui hotá. Do, interview do. Ne Sele enge hodún interview dedde, beci cúndor lage, beci moza lage. Nizor koumor history, Newaing loti, Newaing no aibar agottí loti, Tongkura, Lese Shekul loti, Ngasel loti, Amyoda Maibu ne thok goijjé de iín, thok gorí baade, Asura, Asai ókkol thei gorí ai baade, Rohingya Lumio, Maibu ne ókkol thok gorí de iínor documentor interview do, zatir memane re fúno, lobi ókkolore fúno, beggúnor hanor mazé fúno. Iín óilde barik ham. Iín óilde barik ham. Añára gom hotá hoilé gom hotá hoiyúm. Buijjó né? Ibár mazé Ruáingaye onorár uddá milai beggín mili, Ruáinga tíya mili, thaim iánor mazé gura Ruáinga tíyattí e muka ibát zobin nofailé nofaiyúm, meri nofailé nofaiyúm, honó osubida nái. Ibár mazé hámaká annain ówa foribó de yían beggínottí mili. Óine? Eén thaimor mazé zodi ibár mazé zodi aiccúm ói zaigói, aiccúm noóiyum incálla, óiyum de yían nái. Aiccúm óibar rastat tutulá nái de. Añára yían hoói de hámor de. Aiccúm óibar rastat tutulá nái de. Isa mas hók de uán hók di giyé goi, Myanmar nenge ehón. Betul udu udda. Tarár bútore endilla uggúa cíyak goillé, ze cíyak tutule tarár betul udiye hamóic. Endilla hamóic de, military hodún, lobi ókkole hodún duka hotá lekédde asé de bana. Hére like uddá no fa. Misá hotá de hoi faredde. Tóile honó betul udiye taráre support no gorér. Ek kaiththá ói giyé goi. Mogor lekin tarár dilor bútore endilla ekkán confuse óiye de ki, ettór ma bola keén goittám ya. Military support goillé añáráre zase mari hótom gorér, ana tenguri baade añárar government ore. Ar dakotti Bangili buli hoi manúic itaráre Kola Islam bata buli hoi, Min Aung Hlaing e naforot goijjé, ICC court or mazé case uiththé. Itará support goillé, amattú ma bola añára tarálla hótara ór, ar tar baade Min Aung Hlaing ore support goillé, support no goillé, ar zobinolla adde tarálla ekkuare genocide case ói giyé de ikká mazé tará thaikka ói giyé goi. Ikká zai no farer, ikká zai no farer. Te tarár bútore uggúa sóic solor de ki, military re support no gorí tará koumore silung gorí no farer. Te thaim iánor mazé tuáñra Mogor lobi ókkolor, PDF or lobi ókkolor interview dóde iánor mazé, tarár hanor mazé añáráre keén gorí, keén plan gorí añáráre maijjé de yían. Añára eto zuab dir midiyar mazé, cúndor gorí zuab dir. Óine? Tóile hétolla hoitó samodde, nizottú uggúa ARSA buli hoi fos asé de fos ibáre honódin onora mumikká zinis iánor uore zodi honíki anzam diya iyér, kakui gorí za foribó hámaká. Yián mui tuáñrare tháit tuwang. Buijjó né? Rait din gúm no zai, leká de midiya, beggín salai de. Iínor uore zatilla de koumiyotilla, zobinolla. Añárattú kucít honnán gorá foredde, honódilla. Ziín ICC court ottú óibo de yián 100%. Hámaká Myanmar nengella atteng bani faisalar nama niya laibo hítalla. Hámaká niya laibo de yián 100%. Kiyólla en hoilé, edda hoti Iranor maamela eti agiyé goi, mui odinna ye hoiyóm. Fuain yián ere bútore asé hámaká. Hámaká asé. Edda hoti añárar Islamor dec, wasin nenge. Buijjó né? Te hétolla hoitó samodde meherbanir sáte. Ar edda hoti ziín Mogor party ókkol asé, ULP, itaráye bazibo. Lasot mazé en uggúa thaim aibó de monti Min Aung Hlaing adde, ULP adde, Mogor party ziín asé, e party, tarár bútore uggúa dóro gorí bazibo. Ar kisimor bazibo hín. Bazi boddila uggúa tamacá solibo, mane, mazé adde ICC court ot. Kéliba aibó monti. Buijjó né? Kéliba monti aibar otto óiye. Ibá sukú dohómor mui. Otto né? AA adde ULP. 2023 loti, 2021, 2023 loti, 2022, 2026. Ze Ruáingga koumore zasé, maijjé. Iín honó ere no dibo, iín Min Aung Hlaing e tuli aníbo dodo. Hálot índila suke dahái lot pamor mui. Otto né, meherbani gorí añára thaim ibár mazé, thaim ibár mazé añára ze kucít gorí fari, hé kucít gorí. Añáráre keéngorí maijjé, keéngorí document hári loiyé. Keéngorí asté asté añárar maa bola ókkol zasé, itará hoñtté lóti dokument ókkol hári loi añáráre keéngorí zalai aiyé dé. Ehón hítarar midiya, hítarar lobi ókkolor midiya ye nize baze awan keéngorí aiyér. Hon surot gorí maijjé dé yían. Añáráre keéngorí luksan goijjé dé yían. Añárattú uán no lager, miyó lager, uzan zogói, fuzan zogói, hín fúna no forer. Garanti, yían garanti, hítattú hámaka fot dóra foribó dé yían. Duniyar adde fot dóri baade uta ICC kut, jenosaidor kes tar gar uore táibo dé yían. Hétolla meherbanir sáte mui tuáñráre báiyain beggúnore táituwang goromor yíanot. Beggúnore. Incállah, neng hoddé yían hámaka luwa foribó. E koumore zulum goijjé dé yían monti. Buijjó né? Ekkuare zindigir abadul abad kiyamotolla ekkuare thík ói zagói. Zindigilla. Ótoba né? No zaiyum, no loiyum etta tók zomin. Hámaka sú gorí za foribó yíanot. Hétolla meherbanir sáte tuáñra interview do, dile hámaka nizor koumore hoñtté lóti history loi gorí ade tará plan gorí mari aiyé dé yían tuáñra buzó, Bugda Bazar koumore. Ítarar bútore koum silum nái. Ítara ek lombor horibó de honnán de ítarar koum silum nái dé yían. Ítara gobá dibo nize baze. Halot hé durot ói aiccé. Bihúc ói giyé military lobi ókkol. Military zati lobi ókkol, MRCP ókkol, fana ói giyé goi ítara. Dúka dedde ítarar koumore. Misá hotá hoi. Like uddá no ba háramo. Like dóinna manúic uddá nái de. 23 zon, 25 zon endilla, endilla só goi na, ettór tor midiyar mazé. Hondilla mamala ói giyé goi. Toi hétolla hoitó sañdde, tuáñra meherbanir sáte nizor zatir fósor against honódin no zaiba. Yían mui tuáñrare táituwang goromor. Assalamu alaikum.